Hey! Hoyo Minasan, c'est Gunshu et aujourd'hui on va se retrouver sur Tale of Berseria pour continuer l'aventure. Donc voilà, donc là je suis avec Velvet avec son nœud papillon, sa coiffure bien rangée et avec ses lunettes. Merci. Ah, voilà. Allez, passons, allez, on y va. Bye bye. Ok, normalement je crois que je dois aller défoncer les machins là. Peut-être voir un truc. Seika o kakunin shite kure. Ah, défaite, victoire. Ok. Ah, c'est le poisson pirate. Tansakusen Batsubio. Ok, quand il y a l'icône en bas à droite. C'est-à-dire que le navire est d'auto. Okay. Route du Lagal, marée. Ok, ben pour l'instant, je pourrais pas accéder. Mais si je la vois, je pense à toi. Là, je vais tester un truc. Non mais sérieux là? Le truc ici. Oh là. En fait les ballons c'est pas bon pour eux. Oh my god. Non. On va ça avec la pissette, tiens. Microphone. Allez, la pissette. En route. Non, c'est pas bon, c'est pas bon. Ok, on va voir.
知ってるか？星稜は新しい拠点を作ってるらしいぜ。なんでも古い遺跡があった山の中にでっかい神殿を建ててるんだとか。そんな暇があるなら一匹でも多くゴーマをぶっ殺せってんだ。いいの？そんなこと言って。俺は同志を崇めて現実を見ないバカどもとは違うんだ。相変わらずゴーマ病の治療法は見つからねえし、ゴーマはうじゃうじゃいる。最低最悪が最低じゃなくなった程度で、この先どうなるかなんて分かったもんじゃねえ。ひょっとしたら今ゴーマが町中に入り込んでることだってありうるんだぜ。ええ、あんたの言う通りよね。Ceux qui font casser les machins là. Peut-être dans l'entrepôt là. Kébi ga inai. Ima no uchi ni souko no naka e. Benwick tachi, umaku yatta yō da na. Akai hako. Midogan to kyōkai no fushi. Nakami o tashikameru ka. Hitsuyō nai wa. Un. Ya boom.依頼達成撤収よ。嵐のせいで手間取った。一刻も早くアルトリウス様に報告しなくては。ふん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 。あなたはと涙目の。 Un peu un chien. まだやる気？まさか倉庫に火を。最悪の中で人々が築き上げたものをどうして壊せるのですか。人間じゃないからよ。許しません、ゴーマン。こいつまだ精霊を。 エレノア様は僕を守るでくよ。かかってこいでく。かわいい。そうでくか。見つけてぞ。このバットな奥へは裏切り者ビエンフ。珍妙にお縄に使え。出た。 おい、煙が上がってないか。本当だ、火事だぞ。火が回る時間は稼いだ。逃げるわよ。お前も来い。離せ魔女狩り。<笑><笑>
ございましたわ。これは一体。ああ、ひどいお怪我を。私よりも人を集めて倉庫の消火をお願いします。はい。この倉庫には何があったか分かりますか？確か滋養薬ネクターです。教会のギデオン大司祭が手配された薬で、各地の医療機関に送るために大量に。教会の薬を、なぜそんなものを。Pourquoi des médecins? Trucs pour médecins? Sérieux? Débloque deux compétences aléatoires de niveau 2, ok. Ça, je peux pas le faire. Voilà. Nantoka nige kiretana. Yo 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 yo. Munenja yo. Sekkaku aitsu o oizumeta no ni. Ma.居場所が分かったから良しとするかな。あんた、あの変な精霊を探してたわけ？そうじゃ、奴の名は精霊ビエンフ。わしの可憐な乙女心を傷つけおった憎さ余って可愛さ全開なのるじゃよ。捕まえたらどうしてくれようか。意味が分からん。分からん。いいの、分かったら困るわ。さてと、ローグレスに報告に戻るわよ。OK、ここだ！食らいつくせ！
エレノアという大魔士と何か因縁があるのか？
ノースガンドで初めて会った時にあいつが泣いてたのをベルベットが茶化したんだ。涙目タイマシってな。タイマシがなぜ泣く。善を守るためには子の犠牲も良しとするアルトリウスの断りに後ろめたさを感じたんでしょ。アマちゃんなのよ。それであれだけやれるのか。一等タイマシの肩書きは伊達じゃないようだな。油断はするなという話だ。ところでマギルーが追っかけてたビエンフーとかいうのは本当に精霊なのか。俺たちとは異なる種族だが精霊だ。ならマギルーはタイマシってことか。魔女とか魔法使いって言ってたのは何だったんだ。監獄島に捕まってたことを考えれば精霊から弾き出されたやつなのかもね。あるいはただのペテン師か。そうね。タイマシじゃなくてもあの妙な精霊がいれば奇術ごっこくらいはできる。エリノア様はビエンフーが守るデフよ。かかってこいデフだもんな。お笑った。あ、ごめんなさい。なんで謝るんだよ。ビエンフーが面白かったんだろう。うん、笑いたいときは笑えばいいんデフ。そんなにおかしいならお前もやってみろ。ほら、僕はライフィセットデフ。あ、うん、僕はライフィセットで。やめなさい。なんでだよ。ほら、人が見てる。目立つのは困る。ごめんなさい。まったく余裕のないやつだな。ライフィセット、後で二人でやってみようね。うん。Mais en plus, c'est que c'est lui. c'est un peu débile. Pas ça que.港では一騒動あったよね。けど目的を果たせたなら問題ないわ。Sur la route de la... Itterasse. Garis Kodo de Gakusha ga yukue fume. Okashi na hanashi da na. Kieta basho ga wakaru nara, sagashi ni ikeba ii no ni. Da yo na. Shikamo, hito sagashi ga nande higouhou nan da? Kanousei wa ikutsu ka kangaerareru. Kedo, kocchi wa irai o hadasu dake yo. Uhum.On va récupérer quelqu'un de disparu, ok, d'accord. Oto ni kite yoku wakatta. Seiryou. Soshite doushi Artorius wa omotteita iijou ni shihairyoku o mashiteiru na. Oukoku sono mono tte kanji da na. Nani yori minshuu no shiji ga attoudeki da. Jinrui no kyuuseishu. Doushi sama ka. Sara ni kininaru no wa Artorius ga.聖主カノヌシの加護をもたらすと言っていたことだ。聖主、教会が祀ってる神様よね。演説でも言ってたけど、本当にそんなものの力をどうにかできるの？わからん。俺たち精霊にとっても聖主は話でしか聞いたことのない伝説上の存在だ。しかも演説では五番目の聖主カノヌシと言っていた。聖主は治水花粉を司る市中のはずだが。新しい聖主ってこと。ライフセットは何か聞いてないのか。ごめん、僕もわかんない。いいわ、アルトリウスの言葉にとらわれすぎると奴の術中にはまる危険がある。
あいつは聖人なんかじゃない。目的のためには何だってする男よ。神様をどうこうできるはずがないわ。奴らを甘く見るなよ。甘くなんて見てない。だから闇ギルドの力を借りて追い詰めるのよ。あいつを確実に殺すためにね。OK. Votre expédition est rentrée. OK. 成果を確認してくれ。探索船、バツビオ。Bon, à partir de là, je vais voir mon équipement, modifier, et voilà. On lui aura peut-être un accéléré. Allez, on se retrouve après. C'est roue du lac de Galles, ok, non,無手かと思いきや、すでに狂気だ。刀の錆にしてやるぜ。やれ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 。
油断は禁物だぞ。Ouais. なんかウホウホ言ってる強そうなのがいるぞ。ひょっとしてあれが公主警戒ゴーマか。だとしても私は関わらないわよ。力を無駄に使う気はないわ。無駄というのはどうかな。清涼にはそういう手強いゴーマを倒せる対魔師が揃ってるだろう。ライフセット、うん、テレサ様たち一等対魔師の上位とその上の特等対魔師ならお前の敵だろう。一理ある。大魔師個人もだが組織としての清涼の力は巨大だ。こっちも強いゴーマと戦って力を高める必要があるって言いたいのね。俺ならそうする。お前がどうするかは自由だ。分かった。一理あるのは認めるわ。ただし敵の力量はしっかり見極めろ。暴飲暴食は身を滅ぼす。言われるまでもないわ。無駄死になんて死んでも死ぬ。そう気を張るな。戦うならお前は俺が守るから安心しろ。そんなこと頼んでない。ああ俺が勝手にやるだけだ。刀の下げにしてやるぜ。はい、とどめ、ブレイクブースト。敵なんか捕らえられない。聖者と草原客効果的聖者。スリットステップ貫禄だったよ。聖者と捕らえられない。聖者と草原客マレイヤ。聖者と草原客熱光陣。貫禄だった。敵なんか聖者と草原客熱光陣。そこだけ切らして燃やせ。聖者と草原客覚悟もなしに立ち塞がる。覚悟はいい。そこだ。ごつい獲物を持ってやがる。食らったらシャレにならないわよ。ああそうでなきゃ修行にならん。インフェルノブルー容赦しない。消えない傷を刻んで果てろ。リートルピン随者と。こいつらどうだ。封じが使用する。リートルピン。リートルピン逃がしはしな。インフェルノブルー封じ君。リットステップ封じ。食らいつくせ。フリットステップ逃がしはしな。インフェルノブルー決めろ。しまった。捕らえられない。聖者と。クイックネス。
ゼロの傘吐く。やっとくまずいだと草原客パーソナルがしまった。こいつはどうだ。ゼロの傘草原客熱行人ゼロバンバンドラウル。しまった。スプリットスピード。全員だと全員だと捕らえられない。どうだ全員だと。どうだやられるわけにはいかない。うん、まあまあの手応えだったな。やっぱり自分が修行したかっただけなのね。俺のためだけじゃないぞ。俺が強くなればお前の戦力が大きくなる。これも立派な恩返しだ。自分のためっていうのは否定しないのね。当然だろう。修行して高みを目指すのは剣士の差がだ。今さらだが、なぜ六郎は恩返しをすることになったんだ。ベルベットは俺の命の太刀の在りかを教えてくれたんだ。あと懲役500年を食らった牢獄から解放してもらった。感謝の順番はそれでいいのか。だから信用できないの。心外だな。蘭月家の男は義理がたいので有名なんだぞ。それにしても蘭月って変わった名前だよね。独自の剣技と太刀を操る一族と聞いていたが。うん、なんでもご先祖は遠い異国の剣士でな、大昔にこの大陸に渡ってきたらしい。異国の剣士、道理で変わった剣と技を使うわけね。ご先祖は慣れない土地で随分苦労したらしいが、とある貴族に拾われた。以来蘭月一族はその貴族を主君とし、恩を返すために仕えてきたんだ。用心棒として。用心棒兼暗殺者兼隠密兼影武者兼。命じられれば何でもか。借りたものは必ず返す。命を使ってでも。ご先祖が残した家訓なんだ。実際5人いた俺の兄貴も4人死んでるな。義理がたいだろ。分かったわ。要するに一族揃ってまともじゃないのね。だな。味方のうちは頼りになるとも言えるがな。ん？なんでそうなる？あれ？だってパサ？あ。Courte pause. Mais en fait, ce sera pas une courte pause. Hein, c'est la fin de l'épisode. Ouais, ça fait 40 minutes. Ouais. C'était le bon moment pour faire dire à plus. Allez, on s'appelle. Allez, c'est quelque chose.